Non malom Assam State angkangpi along sorkar school kedo-an along ingdeng sirkep kecharli osomar atum aphan bicycle keron asonsi Karbi Anglong District angkang along sitame akejoi pen ron ponbomlo. Lasonthotsi West Karbi Anglong Baithalangso Higher Secondary School along Assam Government pen kepathik pipon kecharli ingdeng sirkep kecharli osomar aphan heloving pen kedam kevang avarsai mesen kepalongji aphan pura pini bicycle keron asai dengpon. Bangso bicycle keron amei along alohi sarpo aman pen Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bey kachetongdun along Baithalangso Town Committee Chairman Chandra Sing Ronghang atum chetongdun rinti. Nelitum kecharli ahin katiku kavedetji aphan pura Assam Sorkar ahin pen akemang pon ateng pensi bangso bicycle abangke kadokave ingdeng sirkep kecharli osomar atum aphan keron asai dengponlo. Athe ke-ongdung kecharli osomar atum abangke kedam kevang penang an akehelo pensi kevang nang atum do. Lasi apor ateng pen school ahem kepale dam lapen methang ahem kachedam thekji aphansi bangso avarsai abangke pi pajir ponlo pusi Lipson Bey pen ningje pon. আমাৰ শিক্ষা বৰ্ষত শিক্ষা গ্ৰহণ কৰিব পাৰোঁ, সেইবাবে চাইকেল আমাক চৰকাৰে আমাক দিছে। গতিকে ইয়াৰ সঠিক ব্যৱহাৰ কৰি আমাৰ পৰীক্ষাসমূহতো আমি যাতে সফল হ'ব পাৰোঁ। আৰু আপোনালোকে গম পায়, ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে, আমাৰ সকলোৰে Pini kadokave bang pharo isi ra thomkep lo kecharli osomar atum aphan CMSP pensi bangso cycle ron ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council kacherai pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pensi keduk kelak a-osomar atum aphan akejoi pensi bangso cycle ron ponlo puta ningje ponthu. Pharo isi ra bang thomkep aphan, lo charli osomar aphan pini dak Chief Minister Special Package pen cycle ron pon-iklo. Lapen ilitum kachinghon Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangtum kebor-i pen ajoine keduk kelak osomar aphan pini cycle ron ponlo. Lapen dak pen helovingving pensi kevangvang latum osomar atum, dak pen kilometer kep, kilometer krepho pensi school kahelat do. Lasi alanglitum halaso cycle keron pen abangke alanglitum joike asonsi theklonglo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.